Ko e hoko mai ko fika hongfulma taha ia. Ko Miss Lady Maria Australia, Lilian Paya. Tulo moe aho, mohono uhinga. Kai ata maa koe whainga maria ke whai ha whakalawelawe ki kakei o ki iwhini motuani. Koe whawhawhongai ni o Miss Lady Maria Tonga Australia wawheta whitu. Ko kuingoa ko Lilian Jessica Paya. Ko gulere mai me he paki moe toi. Kolo kakala. Pai o te rea me loto la paha. Funga whaua. Hala tukutonga. Siu mafua uta. Moe vai ko siu i ho lewa maufanga. Api ko aho tui kakala. Toa hola me whahefa. Pea pehe ke api ko niwe nei afu wawau. Foa haapai mo niwe. Ko hoku kake i koe ngatu uri o kutui ki ai ngahi kakala hingoa o loto la paha. Koe whakatai pēni ki he otu langi o mua. Koe langi leka, langi lili, moe langi tau atonga. Kono ngahi kakala i loto, koe whakatai pē ki he pai o te rea, moe maka o whē. He koe fu makani o kutaha pē i mamani, pe o kutu pē i loto la paha, he koe fu makani o kulava pē o whē. Kono kahoa, koe tui tuu hei lala whakawai pipitongi, koe ao kakala eni, ene whangawha e, me he api ko hou matala, api ko haamea, moe api ko whaka ete me loto la paha. Kono no o loto, koe whaka o tusia, whakawae ake lou maire, o tui ke ngatu uri. Nai tui me he api ko siu mafua uta, hala tukuto ngā me maufanga. Hono vesa ni moe wae, koe whaka o tusia, whakawae lou maire, koe tui me he api ko aho tui kakala, toa hola me whahefa. Hono teki koe nusi hei lala, nai tui me he futu ko vuna, moe maka ko leu ke fu, pea koe tori me he fu hei lala o mounga o ne, mea sangato, mikaere me loto la paha. Hono pure o tōna e ukufi me he whanga ko fuipa, me he kolo kakala me tatamotonga. Ko hono langi tau o lunga, koe hala kua papa, ma i moa ia la a kua unga whanua Queen Charlotte tupou tolu. Kau langi tu a koe wha o ne lua me loto la paha. Pea koe puna ke, koe ne wha epe ko Melise Haukoloa. Paspasi mai a Lilian Jessica Paya, Miss Lady Maria Tonga Australia.
Te quiero sola,
Lava lele ia tau olunga and Miss Lady Maria Australia, Lilian Paia. Koe whika hongfulma taha ia Miss Lady Maria Australia, Lilian Paia.